Illeq unnuk manna marlunngornermi apriilip ulluisa sisamaanni aallartippoq. Unnuk manna sammisassavut marluupput. Nunatsinni kangiamiortatta nunatsinni inuiaqatigiinni inissisimaneranut tunngasumik pulaartoqarluta sammisaqassaagut. Nunarsuarmilu qaqqat portunersaata Mount Everestip ataanut pisimasut pulaartorujumaarlutigit. Illermik isiginnaartartut tamassa. Nunatta Kangiani pissutsinik sammisaqarniarnitsinni pulaartoraagut Tasiilarmiu Mikael Tukula sanasuusoq aamma Ulunnguaq Markussen, Ilisimatusarfimmi Nunatta Kangiata nunatsinni inissisimaneranik ilisimatusartoq. Tikilluaritsi. Tassaana samminiarigut Kangiani inuussutissarsiutitigut pissutsit assersuutigalugu. Inuttullu inuiaqatigiinni inissisimanerup qanoq innera tikilluaqqigitsi. Tassa Ulunnguaq illit siullermik, Nunatta Kangianut pissutsinik tunngasut, suussagaluarnersunut tunngasut, pitsaasortaanik taasaqarsinnaavit aallarniutigalugu? Ja, tassa isumaqarpunga ulluni makkunani aamma oqallinneq massakkut ingerlanerani, ilisimasat assigiinngitsut qaffakaajartortut, isumaqarpunga taanna pitsaasorujussuusoq, oqallinneq ingerlavoq, taavalu aamma tusaasinnaasatsinnik aaqqiissuteqartoqarnissaanut aamma suliniuteqartoqartarluni. Mikael, illimmi Tasiilami pissutsit ajortuinnaanngimmata suunukua immikkut taasariallit orniginartuni? Arlaannik taasaqarsinnaavit? Ja, amerlasoorpassuupput orniginartut, inuit inussiarnersut taavalu Tassami ila inussiarnerput aamma soorlu ilisarisimaarisut taamaattuusut. Suu tassa, qanoruna allaassuteqarput maanngaanniit soorunami, naapitassat allaassuteqarput tamatigut. Tassa taanna ila massakkut eqqartorniagarput pingasuulluta aamma, imaannaanngitsuusoq ima isumaqatigiissutigisinnaavoq tassa taanna eqqartorneqalaasoq soorlu inunnik immikkoortitsineq. Taama oqartoqaraangat soorlu ajortortaani inuit eqqaaqqaagaqartaratta. Kisianni taannartaa aamma illuatungaaqqaarami soorlu immikkoortaasoqarsimappat illuatungaani qaqeriartoqaqqittartussaalluni. Ila aamma taakkua isiginiagassaapput uani oqaloqatigiinnermi. Ulunnguaq. Ja, tassa taamaappoq. Isumaqarpunga aamma immikkoortitsisarneq nunatsinni ilaatigut tunngaveqartoq. Nunatta iluani inuiaqatigiit ilutsinni ilisimasagut nunatsinni qanoq ittoqarnerani annikitsuararsuugamik. Taava taakku ilisimasakinneq ilaatigut isummanik pigiliutiinnakkanik nassataqarsinnaasarluni. Soorlu ukiuni kingullerni ila Danmarkimi Folketing aqqutigalugu kalaallinut isummat pigiliutiinnakkat ilaatigut akiorniarlugit, qallunaajaqqat kalaallinik ilisimasaqarnerulernissaat sulissutigineqarpoq. Tassuuna assigusinnaavoq immaqa nunatsinni aamma taamatut ilisimasakinneq oqaluttuarisaanitsinnut taavalu aamma kulturikkut assigiinngissutitut oqaatsigullu assigiinngissutitta, ilisimasakinnerput taanna ilaatigut aamma isummanik pigiliutiinnakkanik pilersitsisimasinnaasut ilimagaara. Maanna Ulunnguaq Markussenip ilisimatusaatigalugu sammisaanut atasumik ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Tassa qanittumimi ilisimatusartut arlariit Arctic Hubimik taasami ilisimatusaatiminnut atasumik unammisinneqarput. Paasisavut Arctic Hubimit Ilisimatusarfimmillu aaqqissugaavoq. Unnuk manna immikkoorluinnaq ittumik misigisaqassaasi. Kalaallit Nunaanni siullerpaamik ph.d.-nngorniat tallimat sassassapput tulleriiaarlutillu ilissi naliliisartullu qularnarunnaarsinniarlusi ilisimatusarfigisatik pillugit kikkunnut tamanut paasiuminartumik saqqummiussillaqqinneqqusaatissallutik. Maannakkut paasisavut 2023-mi unammeqataasuni kingulleq sassartissavarput, tassaavoq Ulunnguaq Markussen. Ulunnguaq Ilisimatusarfimmi ph.d.-liaminik sammisaqarpoq. Isiginnaagassiami Ulunnguaq takoqqaalaariartigu. Aajuna Ulunnguaq. Ilitsoqilerpoq nunasiaataaneq pissaanermillu atuineq soqutigisaralugit. Ilisimatusarnermini sulinerminilu inuit oqaluttuarisaanerup ingerlanerani ilaginnagaasimasut tusaaneqarnissaanik periarfissiisarnissaq pingaartittuaannarsimavaa. Ph.d.-nngorniutissaminik toqqagassarsiortilluni Tasiilami Tunumiittuni inunnik taama misigisaqartartunik siumuivoq. Qanoq isilluta ineriartortitsinermik pilersitsisinnaavugut? Qanoq isilluta nunatsinni innuttaasunik atugassarititat pitsaanerulersissinnaavagut maani nunatta kitaaniinnaanngitsoq? Kisianni nunatta avannaani, Kujataani, Kangianilu. Apeqqutit taakku minutsini tulliuttuni tallimani akissaqarfiginiassavakka. Soorlu nalunngikkissi inuit tamatta assigiinngitsuuvugut. Nunatsinni inoqarfiit aamma taamaapput, assigiinngitsunik nukittuffeqarput sanngiiffeqarlutillu, soorlu aamma assigiinngitsunik ineriartornissamut periarfissaqartut. Uani ilisimasaatigalugu misissuininni Tasiilami erserpoq nap immikkoortuani aalajangersimasumi ineriartortitsissagaanni piffimmi pineqartumi innuttaasut ineriartortitsinermut siuttuunissaat. Ulloq manna tikillugu nunatta kangiani iivit nammineq oqaatsit atorlugit ilinniartinneqarnissaminnik inatsisitigut pisinnaatitaaffeqanngillat. Ullumikkut Tasiilaq nunatsinni ilinniarsimassutsit appasinnerpaanut akuuvoq. Soorlu aamma annertunerusumik suliffissanik inerisaaviusimannginnerata kingunerigaa Tasiilaq ukiorpassuarni nunatsinni suliffissaaleqiffiunerpaammat. Tamanna qanoq misissinnaavarput? Tassungalu akissut innuttaasuniippoq. Tasiilami innuttaasut aperaakka qanoq iliortoqartariaqarnersoq suliffissaalerineq akiorniarlugu. Akissutaallu ersarissut tassaapput: Innuttaasut piginnaasaat qaffassaavigineqartariaqarput. Aalisarneq najukkamik tulluarsarlugu inerisaavigineqartariaqarpoq. Aamma takornariartitsinerup nunaqavissunik iluanaarutaanerulernissaa sulissutigineqartariaqarpoq. Tasiilap eqqaa nunatta avataani takornarissat isaavissuat ilisimaneqarpoq. Ukiorpannili nunatsinni ineriartortitsinerup aalisarnermik ineriartortitsinermik aallaaveqarnissaanik eqqarsartaaseqarnerup kinguneraa Tasiilap eqqaani ineriartortitsinissamut periarfissap annertunerusumik ukkatarineqarsimannginnera. Malitsiganik ullumikkut Tasiilap eqqaani takornariartitsinermi iluanaarutit annerpaartaat nunatta avataaninngaanneersunut tuttarput. Taava sooq una misissugara pisariaqarpa? Pisariaqarpoq ilaatigut takutimmagu assigiimmik atugassaqartitsilluta, assigiimmik sinaakkusersuilluta ineriartortitsisinnaannginnatta. Ulunnguaq, aatsaannguaq ilanngutassiami taakkartorpatit inuussutissarsiutitigut pissutsit nunatta tunuani aaqqittariaqartut. Sermersuup Kommuniani ilaasortaajunnaartut assersuutigalugu. Namminerisaminnillu kommuneqalerlutik assersuutigalugu Tasiilaq. Tassani innuttaasut atugaat qiviagassaammata eqqarsaatigalugit taakku. Inuussutissarsiutaasut, aningaasarsiutaasinnaasut, ilorraap tungaanut saassussutaasinnaasut ullumikkut naammassorivigit? Ja, tassani ilaatigut isumaqarpunga eqqaassallugu pingaaruteqartoq. Kommunerujussuit pilersinneqarmata 2009-mi. Tassani Tasiilami suliffissaaleqineq 9,1 procentimiippoq. Taava ukiut pingasut iluinnaani kommunerujussuit pilersinneqarnerata kingorna suliffissaaleqineq 24 procentimik qaffassimasoq naatsorsueqqissaartarfiit kisitsisaatigut takuneqarsinnaavoq. Taamaattumik immaqa ilaatigut uku suliffissaqartitsiniarnerup iluatigut Ammassaliup kommuniusimasoq immaqa pikkoriffiginerusimavaa. Taamaattumik uku ullumikkut suliffissaqartitsiniarnermut aporfiit isumaqarpunga innuttaasut taakku ilisimanerpaagaat suunuku ineriartortinneqartariaqartut. Mikael, illit Ulunnguup oqaatigisaa tunumiortagut kitaamiunut immikkoortitaasartut. Illit tamanna qanoq misigisaqarfigisarpiuk? Eqqaasinnaavara imaattoq, avannaani eqqartorneqartut, ukiut kingulliit uku eqqartorneqartut tunisassiorfinni aalisakkerivinni pilersitsivigineqarsimasut eqqarsaatigalugit niuertarfeqanngitsut, qatserisartoqanngitsut, eqqaavilerisoqanngitsut, kisianni tunitsivilerneqarsimasut. Taava Tunumi nunaqarfinni amerlanerpaani qaamasanni tassa taakku tamaasa amigaataanngillat, kisianni tunitsivilerneqarneq amigaataalluni. Tassani inuussutissarsiutit taakku tungaatigut immikkoortitaaneq tassani ersereerpoq. Aap. Maanna Nuummi nuliallu suliffeqarpusi issanasuugutit. Sooruna Tasiilamiinngitsutit? Tassa sanasuuvunga aap taava tassani sanasutut sulinissanni kommunerujussuanngornerup kingorna ukiut naallugu sulisinnaanissanni periarfissaaruppunga ukiut ilaminiinnannguaq ilinniagara atorlugu sulisinnaalerlunga tassani aamma Ulunnguup eqqaasaa tassani ilumoorpoq ukiut naallugu suliffissaqarneq ajornarsinikuuvoq kommunerujussuanngornerup kingorna. Tassa taanna immikkut taava kommunerujussuanngornerup kingorna. Tassa kommunerujussuanngorneq tassani patsisaatikkit taamatut atugaqalerninni. Tassa, ja, siornatigut ilinniartuuneq eqqaassagukku ukiut naallugu suliaqartarnikuuvoq, ukiut kaajallallugu suliassaqartuarnikuuvoq taamanikkut. Imaat qanoruna oqassuugut, maani pulaaqativit Ulunnguup nunatta kangiani inuussutissersuuteqarnerup pitsanngorsaavigineqarnissaa taakkartoramiuk. Ilorraatungaanut saattoqassappat. Kikkut tassani iliuuseqassappat. Soorunami innuttaasut aamma politikerit aamma kikkuussagaluarnerput. Illit tassa Tasiilarmiuugavit tamakku pissutsit ilisimasaqarfigigakkit. Aamma qaangeerusullutit immikkoortitaanermik misigisimanermit. Tassa taava kikkut tassani iliuuseqassagamik. Politikerit utaqqineqaannassappat, innuttaasut aamma namminneq ilissi iliuuseqarsinnaannginnassi. Imatut misigiunnaarlusi immikkoortitaavunga. Tassa imaattoq politikerit eqqaassagaanni ila soorlu sinerissami illoqarfiit amerlanerpaat tunitsiveqarput aalisakkani taavalu taakku pisortaninngaanniit suliarineqarnikuupput kisianni Tunumi tamakkoqanngilaq. Pitsanngorsaasoqassappat, qanittumi nalunngisara Tasiilami najugallit massakkut suli taanna eqqartueqatigivaa oqaluullugu. Taava eqqartueqatigiinnitsinni eqqaavaa aamma imaattoq innuttaasut suliffeqarfimmi aallartitsiniarsimagaluartut piginneqatigiillutik aalisakkerivimmik. Taavalu kisianni naaggaarneqariarlutik aatsaat pisortat aatsaat tassani tunitsivimmi sanaartortitsinialersimapput. Tassani immikkoortitsineq ersereerpoq aamma tassani. Innuttaasut nammineq tunitsiviliorniarnerat naaggaarneqarluni. Tasiilamut uteqqissagussi suut aallaaviussappat? Tasiilamut uteqqissagutta soorunami inissaqarnissaq taanna pingaarnerpaajuvoq. Suliffissaqarnissarlu. Taava taakku periarfissat kikkut pilersissagamikku? Kommunerujussuaq pilersinneqarmalli inissat, inissianik sanaartorneq unipajaarnikuuvoq. Ukiuni arlalinnut annikitsuaqqanik sanaartorneq pisarpoq massakkut. Kisianni siornatigut eqqaareerpara ilinniartuunerma nalaani, sanasutut naammassinerma nalaani tassa ukiut kaajallallugu suliassaqartuaannarnikuuvugut. Aamma una qimappallaartinnagu oqaaseq immikkoortitaaneq aamma suliffinni taanna tunnganngiinnartoq aamma inuttut qanoq innarmut oqaatsinut tunngassuteqarmat uterfigeqqilaarlugu, oqaaseq taanna atorneqartaqigami ammasumik immikkoortitaaneq. Taamatut oqarluaannaraanni oqartoqartaannarmat tunumiut immikkoortitaavugut kitaamiunit. Taamatut illit oqaraangavit sunarpiaruna pisarit? Tassa taanna immikkoortitaaneq, ja, illoqarfimmi illoqarfimmut malunnartuaannarpoq, illoqarfimmi illoqarfimmut pigaannarlaanni, avataaneersuuneq tassani takussaasumik sumi tamaani naammattuugassaavoq, kisianni qujanartumik inuit tamaasa iliuuserinngilaat taanna. Kisianni aamma amerlapput taamatut iliuuseqartartut. Tassa tamakku immikkoortiterisartut taamaatitinneqassappata qanoq oqarfigissagaluarpigit? Tassa taakkutut inooqataavugut, taakkutullu misigissuseqarluta. Aap, tassa naatsunnguamik taama akisinnaavat. Ulunnguaq, illit aamma taanna pingaartillugu sammerusuppat tassa qangalili tusartuartaratsigu Tunumiortagut kitaamiut immikkoortitaasartut, misigisartut, sutigut? Ja, soorlu oqarputit qangalili tusartuartarsimallunga. Taamaattumik una oqallinneq aallartimmat malugisinnaavara aamma inuppassuarnut taanna ilisarineqartoq. Ilaatigut uani apersuininni naammattuullattaavara namminerlu uanga aamma tupaallaatigalugu ilaa soorlu tunumiut maani kitaaniitsillutik oqaatsimik ilaatigut illaruaatigineqartarsimanerat imaluunniit nikangineqartarnerat misigisarsimagaat. Taavalu ilaa tunumiut maani kitaaniikkaangamik tunumiuunermik isertorusuttarsimanerat tassa paasisikkusuttarsimanngikkaat. Taannalu uani aamma tupaallaataasorujussuunikuuvoq. Ilaatigullu aamma ilisarnarluni assersuutissaqqillunilu nalunnginnakku kalaalerpassuit aamma tassami kalaaleqateqartugut Danmarkimiikkaangamik kalaaliunermik paasisikkusuttannginnerani imminut illersorniarlutik. Taamaattoq tassunga assigusoq nunatsinni aamma atuunnera tusarlugu tupaallannartutut eqqaasinnaavara. Aap, tassa tupaallannermiinnaassanngimmat paasinninneq aamma ingerlariaqqittussaagatta kikkuugaluaruttaluunniit immikkoortaasimagutta. Taanna taakku illit paasisatit, aatsaannguaq taasat, qanoq iliorlugu pissutsit aaqqinnissaannik illit sakkutut atorsinnaavigit taakku paasisatit? Ilorraap tungaanut saatitsisoqassappat? Ilorraap tungaanut saatitsisoqassappat isumaqarpunga meeqqat atuarfianniillu nunatsinni pissutsit oqaluttuarisaanerpullu atuartitsissutigineqartariaqartoq. Tassa ilisimasaqarlualerneq, ilisimasaqatigiinnerlu isumannik pigiliutiinnakkanik akiuisinnaasut oqaatigineqartarmat. Taamaattumik isumaqarpunga meeqqaninngaanniit aallartittariaqartugut, oqaluttuarisaanerput kalaallit tamatta ilisimanerusariaqarparput. Taavalu inuit nunatsinni kulturi assigiinngitsuunerat taavalu aamma oqaatsit imaluunniit pisortatigoortumik inatsit malillugu sumiorpaluutit assigiinngitsuunerat aamma ilisimanerusariaqarlutigu. Oqaatigivat assersuutigalugu avannaamiut tunumiut pissusiinik ilisimasaqanngippallaartut. Taamatut oqarpit? Ja, isumaqarpunga taanna peqquteqartoq meeqqat atuarfianni oqaluttuarisaanerput annerusumik ilinniartitsissutigineqartanngimmat ulloq manna tikillugu. Taamaattumik soorlu nunani allaniikkaangamik maluginiartarpara ilaa qanoq inuit namminneq oqaluttuarisaanertik ilisimasartigigaat. Assullu taanna tupallaatigisarlugu. Taava imminut qiviaruma uanga nammineerlunga oqaluttuarisaanera annertunerusumik uani ilinniartitsissutigineqarnikuunngilaq. Nammineerlungalu taanna ilinniarnikuuara atuakkat assigiinngitsorpassuit atorlugit. Nammineq kinaanerlunga kalaaliuneralu tassami paasisaqarfiginerorusullugu. Kisianni isumaqarpunga taanna pingaaruteqarluinnartoq meeqqat atuarfianniilli oqaluttuarisaanitta nunatsinnilu pissutsit ilisimalereernissaat. Aamma assersuutigalugu Sermersuup Kommuniani ilaasortaajunnaarluni kissaateqartoq. Suunuku tassani tunngavilersuutigineqartoq illit tamanna Tasiilamiillutit inunnut oqaloqateqartarsimavit qanimut. Tassa suna tunngavilersuutigisarpara oqaloqatigivit? Ja, siullermik eqqaasinnaavara pingaaruteqarmat aamma qiviassallugu Tasiilami aamma innuttaasoqarpoq kommuni avinngikkaluarlugu kommuneqatigiit iluani pissutsit aaqqinnerisigut kommuni pitsaanerusumik ingerlalersinnaaneranut. Kisianni annertunerusumik isigalugu uku isornartorsiorneqartut tassaakkajupput tassa ineriartortitsinerup kommunerujussuit pilersinneqarnerat kingorna unittoorsimasutut isikkoqarnera. Taannalu aamma inuussutissarsiutitigut ajornarsineratigut ilaatigut kinguneqarsimalluni. Soorlu oqareernittut ila suliffissaalerineq qanoq qaffassimatigivaa kommunerujussuit pilersinneqarnerata kingorna. Taakkualu soorunami aamma innuttaasut atugassarititaannut sunniuteqarsimanngitsuunngillat. Taava illit aappaattut kommunip sullissiniarneranut kingaattuararsuarmik ingerlalersimanera. Tassa Sermersuup illuatungaani 600 kilometerimik ungasitsigisumik Nuummut attaveqaqqaartarneq. Ilaatigut innuttaasunut sullissiniarnermut kingaaloqutaalersimalluni. Taanna ilaatigut aamma isornartorsiorneqartunut ilaavoq. Kissaateqarnera tunumiut qanoq nalilissaviuk? Imatut kissaateqarpoq ila immikkoortitaavugut uku patsigaluit, patsigaluit. Taanna taamatut oqalunneq soorlu assersuutigiinnarlugu avannaamiut aamma taamatut oqalupput imatullu sammineqarpianngilagut, imatut kujataamiut aamma tamakku saqqummertarmata. Immikkununa tunumiut oqalunnerusoq imatut nalilertariaqarlugu immikkoorluinnartuusoq tamanna. Isumaqarpunga uani soorlu kommunit assigiinngitsut aamma kommunerujussuarni isornartorsiuinerat eqqaariarakku. Tassani isumaqarpunga kommunerujussuit pilersinneqarmata, Danmarkiminngaanniit isumassarsiorluni pilersinneqarmata, maanga eqqunnialeratsigu eqqarsaatigineqanngitsoornikuusoq tassaasoq infrastruktur. Tassa nunatsinni aqqutit allaanerujussuupput, ajornarnerujussuupput. Taava Danmarkimi ila illoqarfiit imminnut pisulluni, cykelerluni, biilerluniluunniit tikeriaannaapput, kisianni nunatsinni taamaanngilaq. Taannalu isumaqarpunga kommunit illoqarfiit suleqatigiinniarnerannut ullumikkut immaqa piareersarneqarpianngitsoorsimalluni kommunit ilaatigut ingerlanerlussinnaanerannut imaluunniit innuttaasut naammaginnikkunnaarneranut ilaatigut aamma kinguneqarsimasoq. Tassa immikkut tassani Tunumi eqqarsaatigalugu taama oqarputit ilaa. Ja. Imaat Sermersuup Kommuniani ilaasortaajunnaartut namminerisaminnillu kommuneqalerlutik. Innuttaasut atugaat eqqarsaatigalugit inuussutissarsiutaasut tassa naammassorigit ila apeqqutigereeraluarpara. Soorlu oqarutta aalisarneq aningaasarsiutitut naammappa imaluunniit sanaartorneq, allaffissorneq. Tamakkua qanoq oqassuugut, massakkut Tasiilami assersuutigalugu illoqqortoormiunut atuutereerput tamakkua. Imaluunniit aallaqqaaterpiaanik iliuuseqartoqassava taava ima eqqarsarluta tamakku aaqqimmata aningaasarsiorneq aaqqippoq, siumusaappugut, taava aamma immikkoortitaasutut misigineq qaangiutissaaq. Taamatut una eqqarsarlusi, taama oqaluttartut inuit. Taanna uanga nammineerlunga toqqaannaq akiuminaatsippara. Taakkua imminut qanoq ataqatigiissiginerat. Kisianni uani misissuininni taakku ilumoorpoq. Immikkoortitaasutut misigisimasarneq. Ilaatigut aamma soorlu Tunuminngaanniit inuusuttut ilinniariartornissaannut ilaatigut aamma aporfiusinnaasartoq. Ilaatigut aamma misissuininni takullattaavara. Taava kisianni uku kommunerujussuit avissagaluarpata avinnerani soorunami takussavarput qanoq ila pilersaarusiortoqartussaassooq soorunami. Taamatut avitsisoqassagaluarpat. Taamaattumik taakku eqqaasat qanoq ataqatigiinnerat ataatsimut aappimik naamimillu akisinnaanngilakka. Taava massakkut qanormaanna sumummaa killippugut, tassa pulaartugut maani oqaaseq aamma sammisaq imaannaanngitsugu imaat, paatsiveerutilaaraluarpoq utoqqatserpunga. Kisianni maani aallakaatitsivimmi pulaartugut Mikael Tukula Ulunnguaq Markussenilu qutsavigaassi. Ajunnginniarisilu. Qujanaq. Taava tassani massakkut imaattoq, maanna Tasiilamut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput innuttaaqataasoq Ella Kuuitsi, Elise Kuuitsi, eqqartukkatsinnut tunngasumik oqaasissaqarpoq. Elise, qujanaq peqataarusukkavit maani aamma unnuk manna illermi. Tassa taanna sammigipput Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit soorlu assersuutigalugu Kangiani nammineq kommuninngortoqartoq Sermersuumi ilaasortaajunnaarluni. Tassunga tunngasumik apeqquteqalaarniartungaana, Kommuneqarfik Sermersuumi ilaanissinni sullinneqarnermi suunukua maannamut ilissi akimmisaarutigineqartartut? Taava innuttaasut tapinnittarnera, taakkua tapinnittulat tamarmik nunatsinneqaqaartarput akuersitassanngortittut. Taakkua ilaasigut sivisutigisartukkaajugullartut ulertitsiveeqqinnissaannik. Tamakku soorlu taanna taasat akornutaasinnaasoq taava illit qanoq iluarsiivigineqassappat sunniuteqaqataaffigisinnaassavigit? Soorunalimi kissaaliinaraluarput soorlu tamakkua tapiinnitsulit tamaanngaanniit nassiunneqarnali tamaani akuersitassanngortittut qaqinneqartaraluarpata uppa taama sukkaleqqiartoqarasutti. Taava tassa oqaravinuna aamma kommunimi illit atorfiliullutit qanimut tamakkua taakkartukkat aamma illit ilisimasaqarfigigakkit, Assersuutigalugu immikkut kommuninngussagussilu tamakkua eqqartukkat aaqqissasoraagit, imaluunniit aaqqinneqassasoraagit? Neriuliinnaraluarpoq soorunalimi suliarut tamaani, attamut natsiileqqaarnagit tamaani suliarineqartaraluarpata neriuliivarput soorunalimi iluartiivigineqarnissaa, pitsanngorsarneqarnissaa kisittuunit, neriuliinnarpoq. Akisussaapput tamaat soorlu attamut natsiileqqaarnagit tamaaniiginnartartut. Oqaatigineqartarami una aamma Kangiamiut immikkoortitaasutut misigisartusi. Sutigut tamanna saqqummertarami? Assigiinngitsorpassuagai soorlu alaasiakkaarsinnaananga kisianni una eqqaarusuppara sanaartorneq. Ukiorpassuagaanni inissiani tamaani sanaartortoqarnikuunngilaq. Iivit inissaalerili imaaginnavippoq, ajornartorsiuli imaaginnavippoq. Soorlu ataatsimut erikkartugut suli pitsaalerineq annertuvoq aamma inissaalerineq. Pissutsit taamaalisimaneranni Kommuneqarfik Sermersooq patsisaasoraajuk imaluunniit allamik patsiseqarpa? Uanga misiginnut soorlu Kommuneqarfik Sermersuunngormat sanaartorneq maani unippoq. Taakkua eertaniku Kommuneqarfik Sermersuunngimmat naammassimmata qaangilaartugut naammassimmata taava suli sanaartortinneqaqqinngilat suli taamanersuartalik. Uninnikuuvoq. Kingulliullugu apeqqutigilaarlara, maannakkummi tassa ila illoqarfissi aamma Kangia immikkut inissisimagami. Tamakkua eqqarsaatigalugu aaqqissuussineq assartuussinerup tunngasut avammut attaveqarnerat sutigut tamatigut tamakku pisariusorujussuit tamakkua ingerlaannaq aaqqissasoraagit soorlu immikkuuleraluarussi? Neriuliinnaraluarput siunissaq aggerti uppalini qanittoq, soorlu aaqqigassartaa annertuut tamakkua aaqqinneqaqqaartissat taava neriuliinnarput nammeernilernissaq kernasigi, kissaaliinnaraluarput, soorlu aamma oqartili immikkuuttaritsi nunau tikilernitsinni aamma. Taanna aamma soorunalimi ajornartorsiulaalerpoq nunaqavissuguttuta. Soorlu tamatta aasiit nulaanngorpugut qaammat imaasertut aatsaat qaammattutsianni umiarsuaqaqqissaavoq novembarip nakkami umiarsuaqarattali. Soorlu tamakkua. Elise, qujanaq taamatut nassuiaalaarsinnaagavit unnuk manna illerminngaanniit qutsavigaatsigit, ajunnginniarisi. Qujanaq ilisittaaq, poorskisiortarniaritsi. Maannalu qaqqasiornermut tunngasumik sammisaqassaagut. Tassunga atatillugu pulaartoraagut oqarsinnaanngortut nunarsuatsinni qaqqat portunersaata ataaniikkatta. Taakkuuppullu Arnannguaq Heilmann Christensen, taava ernera Rikku Heilmann Christensen, taanna tassani peqataanngikkaluartoq kisianni pulaaqataavoq, pingajoraallu Birgitte Thorup Høegh. Taakku maanga pulaannginnerini ilanngutassiamik qaqqasiornermut tunngasumik takusaqaqqaalaarta. Aqqutaa imaannaanngissinnaasoq qaqqakkut qummut ammullu ingerlaarneq. Ullut sisamassaanni ingerlareersut pissangananngitsoorsimanngilaq. Pissanganarpoq uani, ippassaq tikiffipput portuvut tassani massakkut aamma qullaalaarnikuuvugut. Rigmorikkut Ilulissarmioqatinilu Nepalimi ulluni 14-inik katillugit 150 kilometerit tikinniakkaminnut pisuttussaassavaat. Siunertaalluni Everest Base Campip 5364 meterisut, Qatsissusilimmiittup kiisalu Kala Patharip 5545 meterisut Qatsissusilimmiittup qaqinissaat. angalaqatitta ataatsimeeqattaartinnikuuaatigut piareersarnikuuaatigut suut nassaarsinnaanerigut. Taavalu aamma listiliorluni taannartaa iluaqutaasorujussuugatsinnut. Sinippipooqarpugut, qaammartartut taakku immaqa taavalu atisassagut sialussiutit ortut atisat taakkua nassaarnikuuvugut. Angalanissinni ingerlanissinni inunnik naapitsisarpisi? Taanna inoqaqaaq takoreerpassuit, qaqqasioriallu tassani naapittaarput. Nuanneqarma ingammik qaqqanut qaqisimasut naapittarlugit taakku nuannersuarput. Aqqutaa imaannaanngissinnaasarmat. Nakkarnissaq nangiarnartarpa? Uanga imminut eqqaassaguma immaqa qutsimi nangiartarama nangiarmertartarpunga kisianni ingeqatigiilluariarama immitsinnut ikioqatigiilluta tassani iluartorujussuuvoq. Aamma aqqutit eqqarsaatinissagaanni isuma naleqqiullugu aqqutigissuarput. Aqqutaani ingerlaarnerminni portusiartortillugu anersaartorneq ilungersunarsinnaasarpoq, tamanna oqaloqatima Rigmorip angalaqataata misigaa. Massakkumut ajunngilagut tamatta, kisianni peqaterput ataaseq tassani napparsimalernikuugami ullumikkut evakuererlugu Kathmandumut Qanoq napparsimalerami? Niarlulluni, immaqa silaannaap allanngornera taanna immaqa misigisimassuaq niaqortorujussuarlu taavalu aamma merianngulluni. Tassa imaasimassava portusiartornissinni taanna napparsimalersoq? Ja, taanna, ja, taanna ilimagivarput. Ilimagivarput, ataasiakkaannguit soorlu uummatigut kassorujuttaarput immaqa iltimi arlaatigut amigaateqalaarput. Taamatut angalassagaanni suna sillimaffissaava? Assuukki, ja, uani immaqa uani eqimattani Ilulissaninngaanneerata tamatta taava timersorlutalu assigiinngitsunik takissutsinik pisuunnarpugut. Immaqa uani pissanganarnerpaajuvoq qutsisumut pigutta uagut timitta qanoq qisuariarnissaa. Rigmori marsip 29-ani Attavituttumiilereersoq oqaloqatigaarput. Tassa ulluni sisamani pisoreersut. Qanoq misiginersoq aperaara. Pilluarneq, qujamasunneq, pissanganaqoqarluni aamma ingerlaarnit. Rigmor ilanilu aprilip tallimaani Everest Base Campi tikissavaat. Taassuma kingorna ammukarlutik aallassapput angerlariartorlutik. Siunissami taamatut qaqqasioqqinnissaq takorlooruminaatsippaa. Asuki takorlooruminaappoq ingerlagat suli qutsisumukartussaalluta taakku pissanganalaarput taamaammat siumoqarsinnaanngilanga qaqqasioqqissinnaanera. Kakkaak aqqussua, nunarsuatsinni qaqqap portunersaata Mount Everestip ataaniittumut Base Campimut killissimasut Birgitte Thorup Høegh, Arnannguaq Heilmann Christensen, taassumalu ernera Riikkumaali pulaartoraagut. Tassa taakku ilissi qaqqasiornermut nuannarisaqarsimagassi tappavungarsuaq qatsissorsuarmut killissimagassi. Tikilluaritsi. Taava siullermik Birgitte illit apeqqaalaarukkit, tikitarsi Mount Everestip Base Campiata aappara Nepalimiittoq kukkunngikkuma. Taannalu 5364 meterisut qatsissumiittumiippoq. Tikitavit silaannaaq qanoq misinnarpa? Siullermik oqalaassavara Base Campi tikinngilarput uagut. Ataaseq, ilarput ataaseq taamaallaat tikippaa. Uagut qutsinnerulaartumukarpugut, Kala Patharimi taaguutilik. Taanna 5545-miippoq. Silaannaap malunnartorujussuuvoq qanoq taasarpaat, silaannaq ilteqannginnera, eller, ja, annikinniarakasius. Silaannaq qummut. Qappianngitsoq. Ja. Qummut pisullugu arriinnartorujussuuvoq. Taava qasunarluni. Artornarpoq majuarluni. Panerlunilu silaannaq assut. Takugaangatsigit qaqqasiortut tassani taannaqaakkua quersortarput. Tassa quersortarput. Immaqa silaannaq tassa taamaattuummat. Suu. Unnuigatta unnuk kingulleq. 5000 meterimiilluta unnuigatta unnuakkut malunnartorujussuuvoq qanoq panertupilussuulluni quersornarluni. Nillerluni. Aap. Tassa taanna Base Camp nalaani pigassi taanna qaqqarsuaq portusuupilorujussuugami takorlooruminaalaarluni assersuutigalugu Sermitsiami arfineq-pingajoqartut Soorlu taanna portutigisoq. Qiviarakku qummut Nancy pileraluarpiuk portussusaa? Nu, tassami nammineq 5500 meereerluta. Aap. Taava Mount Everest ungasillugu suli kisianni ersilluni. Aap. 8800 taamanna. Tupinnartorujussuuvoq ingammik unnuk kingulleq ullaassakkut aallaratta. Unnuk tassami sinereerluta sisamat eqqaani aallaratta suli taartoq. Tupinnartorujussuuvoq isigalugu qaqqarujussuuvoq akornanni pisulluta. Kusanartorujoq. Kisiannili aamma silaannakinnera malunnarluni uanga malugaara assaarsussipilussuullunga ima seqinnuinissaata tungaanut. Arnannguaq, illimmi basecampimut pigavitsimit qanoq ippa? Qasuit imaluunniit arlaannik? Kalapataarama tassa apuukkiartornitsinni eqqaamavara Birgitte oqarneratut, iltseq annikinnermik, allaanngilaq, qanoq immaqa taasarpaat skildpadde. Arriitsuararsuarmik pisulluni eqqaamavara aamma soorlu pisullunga, uummatima tillernera naalaaqqissaarlugu. Nuaga iissagukku uneqqaarlunga uummatima tillernera eqqississeqqaariarlugu aamma ingerlaqqittarlunga. Pikkunarpoq assut. Paariniarnarpoq pissanganarluni aamma nalunagu ulorianarsinnaasoq, sukkasuumik pisoqarsinnaasoq. Misigissutsit tamarmik atornarput, angusassaq angujartortillugu, qilanaarisimasaq. Avatangiisit kusanartut, ja. Imaannaanngitsutut taaneqartarami, taamatut qutsissumiinneq. Kikkut tamarmik qaqqasiortartorsuit tamanna uteqattaartarpaat ulorianartuusoq. Tassa taanna aatsaat oqaatigisat sianiissarpassualik ilaa. Taava basecampiminngaanniit aallarassi ulloq qassissaa, tassami basecampimut aallarassi ulloq qassissaa tappani tikippisiuk? Sapaatip akunnerata missaani qummut anguniarparput. Arriitsuararsuarmik qummukarpugut. Ilaanni Tehusinik taasarpaat unnuiffigisartakkagut. Namche Bazarimi ullut marluk unnueqqaarpugut. Qummukalaariarluta ammukaqqilluta. Taava aamma aqqutaani 4500-miilluta, 5000-imut aamma qummukariarluta aamma ammukaqqilluta. Napparsimalissanngikkaanni pingaaruteqaqqissaarpoq arriitsunnguamik qummukarnissaq, timi naalaarnissaa. Taavalu uku misilittagartuut qujanartumik ilagisagut Nikkikkut naalaqqissaarlugit pinissarput, nerisanut aamma tunngatillugu, timitta naalaarnissaanut aamma tunngatillugu. Tassa imaappoq aallaraanni tuulernerpaamik basecampimut ingerlasoqassanngikkaanni kisianni, ja, naalaaqqissaarlugu timi. Tassa. Taqussat suna tamaat eqqarsaatigalugu ingerlaartoqassaaq qummukariartuaartilluni. Taamatut oqaluttuutigaara. Ja, anguniagaq angussagaanni, anoruna. Eqqissisimasumik ingerlasariaqarpugut. Ullut tamaasa aamma imaattortarpugut, misilit imaattoq. Testertarparput qanoq aak, qanoq ilteqartiginersoq. Aap. Annikippallaassappat unissinnaaniassagatta. Taamatut kina misileraasarpa, nakorsaq imaluunniit ilissi nammineq? Uagut sygeplejerskertaqaratta. Aap. Taakku opgaverivaat. Unalu, natullu. Sooruna quguutusi oqaluppisi kina sygeplejerske? Aap, sygeplejerske aana, taava aamma Natuk, ja. Eriksen aamma sygeplejerskeugami. Ja. Ilarput tassa, aap, ilagut marluk. Ja. Tassa taava sygeplejerskernes pingaaruteqarsimassaaq taava. Nuannersortaqarsimammat qungujunaarpusi. Nakorsortaqarpugut aamma, Pauli? Joo, massami. Ja. Ja, ja. Tassa qiimmassaatit aamma ila angusaqarniarnermut aamma nuannaarutaasaramik. Ja. Aamma qiimmaqatigiilluni angalaneq tassani. Aamma ilaalluinnartartussaavoq taamatut angalarujussuartilluni ila. Ja. Isumaqataasinnaavisi tassani? Ja. Ja. Tassa nuannequtaa taannaavoq aamma. Ataqatigiilluaratta assigiinngitsuugatta inuit, assigiinngitsunik piginnaanillit, assigiinngitsunik immaqa kinaassusillit. Ataqatigiinneq. Ikioqatigiissinnaanngitsuugaluarluta. Tapersersoqatigiinneq. Ja. Angalanerup nuannersuutippaa aamma taannartaa. Aamma qeqqaniippoq arnarpassuit akornanniit angutitatuaq. Tassa oqarsinnaavugut siunissaq qaqqasiornermi taama oqarsinnaasoralunga. Riku, pulaaqatigiit angusaa illit qanoq igaajuk? Tappuanersuaq qatsissusilik angusimammassuk. Qanoq taakku pisunnera takorloorpiuk? Qasunassaaq siullermik taava aamma assinikkut sisaami Facebookikkut ilaatigut sorilertaraluarpunga kisianni ajunngilaq. Siunissami qaqqarsuarnik qaqisarnissat pilersaarutigajuk? Aap, taama ingerlarusullunga takorloorpara. Taamatut ila takorluuigaanni soorlu aamma eqqanniippoq anaanat taava anaanavit aamma qiimmassartarsimagunarpaatit imatut qaqqamiilluni peqqinnartorsuuvoq aamma qaqqasiorluni uku sianigisat tamakkorpassuit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit tamakkuninnga aamma eqqarsaatersortalereerpit tamakkuuku qanoq isumallit? Aap. Oqarfigisarpaanga qaqqasiortassasunga taava aamma aallatuinnaavissagiga. Ila soorlu inuusuttunnguulluni mentalimik tamakku pulatikkaanni, taava inersimasunngorluni pisinnaanngorluni ima nakuanngortarami inuk qamuuna aamma. Tamatta isumaqatigiissigisinnaavoq taanna ila. Taava soorlu assersuutigalugu Riku oqaluukkutsigu Mount Everest qaqisinnaanngussavat siunissami. Taamatut eqqarsarlutit piguit, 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 ullut arlaanni Mount Everest qaavaniillutit misigilerpat. Taamatut takorluugaqarsinnaavit? Aa, tassa træniinnaavikkama qaqqasiunnaavillunga imaattunni ulluinnarsiutinni. Taama takorloorsinnaavara qaqillugu qaqqanut portulerpara. Misigissuseq takorloorsinnaanngilara. Taava misigerusuppara taanna misigissuseq. Maani nunatsinni qaqqasarpigit assigiinngitsut? Aa, Nuup eqqaaniittut Store Malene Sermitsiaq, Store Malene tunuaniittoq kingittorsuaq qingaarlutik qaqinikuuakka aasaq manna. Qanoq oqassaagut taama ima inuusutsigaluni qaqiniarnermi, eqaatsunnguusarami inuusuttunnguit ila utoqqarnik qeratannginnerusarami. Tassa majuarakku suna tamaat eqaaffigalugu pivit? Aa, Store Malenemukaangama aasakkut inuit tamarmik qaangeerartarpakka. Tassa taamatut qanga aallartippa illit qaqqasiortarnerit? Meeraallutilli soqutigivatit ila qaqqat portussusaat. Atuagaateqarnikuugatta qaqqat portussusaat pillugit. Aap. Isiginnaartuaannarnikuuakka taakku. Soorlu Kalaallit Nunaata sineriak tamaasa qaqqat portussusaat alanngaarsinnaanikuugaluarpakka. Aamma ilanngullugu una maluginiariga, nunatsinni kisiartaalluni Mount Everestimi qaqisutuaq immaqa angalatitsisoриgissi, Nick Nielsen. Ja. Taassuma siuttuuffigisimammatit Birgitta illit, taanna siuttoralugu misigittagarsuit eqqarsaatigalugu qanoq ippa taamatut siuttoralugit? Iluaqaaq. Tatigeqqissaarlugu tassa sequnngiinnarlugu. Aammakku Sagarmathamut ateqarami, aap. Nepalimmiortut. Nationalparkiugami. Isernissarput aamma akuersissummik peqqaaratta. Taavalu akuersissut allat taassuma misilissagaqarfigigamigit. Tassa uanga iluarersuarpara. Malernaaginnarsinnaallunga. Aamma inuit nalunngereerlugit, nalunngisaqartupilussuugami tasamani. Aqqutaani una aamma tassa Nepalermiuugamik, ilalisartorujussuusarami aamma Nepalermiut. Aqqutaani naapittakkasi soorluluunniit aamma nunaqqatit naapiinnallarlugit ila, uagutsitut aamma isikkoqakujuttarami. Aamma aqqutaani tamakkua inuit naapillugit nuannequtaasarsimassaaq. Arlaatigut ilisarnartoq aajuna. Kiitiortaqarpugut. Nammattoq ilai kiitiumik taagortarlugu. Tassa ilisarnartorujussuuvoq inuttai. Aa, ja. Taavalu aamma inuppalaarneri aamma nuannersoq qanilaarlutik. Illarummatuut. Ja. Tassami paasinngiivillugit nuannisaqatigisarpagut. Tassa massakkut Ilulissarmiut Nepalimi Everest Base Camp aqagugooq qaqisussaassavaat. Tamanna tikillugu, qanoq misiginarpa Arnannguaq? Tassa malinnaavunga Facebookimi gruppianni. Misigissutsit tamaasa qaffakaasaqattaarput, allaffigisaqattaarpakka aamma soorlulu sooq ilagalugit. Takorloorsinnaallugu qanoq pikkunartorsiortiginersut. Avatangiiseq suna tamarmi pissanganartoq, anguniagaq angulerlugu, qangali qilanaarisimasaq angorusutaq. Takorloorsinnaavara qanoq pikkussutigisassasut. Riku, illit qassinik ukioqarlutilli qaqqasiortaleravit? Eqqaamasaqarfigiviuk? Immaqa 12 13-inik ukioqarlunga qaqqa portusooq qaqeqqaarpara Maniitsumi eqqaaniittoq. Aamma una imaattoq qanoruna, apeqqutissaq pingaaruteqalaarami, Basecamp tikikkaanigooq taava ima timi sungiussisarpoq portusuiniinnissaminut. Taava Basecampiminngaanniit Mount Everest qaarpiaanut ingerlaarnermi aamma unnuiffissaqartarami arlariinnik tupeqarfinnik. Eqqaamasanni en, to, pingasoriarluni aatsaat aqqutaani tupeqqimaqqaarluni qaava angusassaalluni. Taamatut inuit sakkortulaartaramikku qaqiniarneq. Ilissi pilersaaruteqarpisi Mount Everest qaqinissaanut, Arnannguaq? Sinnattoq akeqanngimmata sinnattuasarpunga. Suu, soorunami pilerinarsinnaavoq. Kisianni soorunami aamma ajornanngitsuinnaanngilaq. Piareersaatissarpassuit soorlu pikkittoqarnerata misilittagartuumik siuttoqarsimanngitsuugutta immaqa misigisaqarsimassanngikkaluarpugut taamatut. Pingaaruteqarpoq ilisimasalimmik. Anguniagaqavikkaanni ikiorteqarnissaq. Ja. Ja. Birgitte, illit qaqqarsuup inngia takugakku, imatut misigivit una qaqqarsuup qaqisinnaallugu? Nå. Naamerluan. Aa, sooruna? Uanga pisullugu qutsissumik pisukkusussinnaavunga. Aamma kisianni qaqqasiortut makku qaqqasui allunaasilersorlugit nangiarivara uanga tamakkununnga qaqinissara, nej. Aap. Sermitsiakkulluunniit qaqinikuunngilakka. Aap, ja. Tusaamanera immaqa taamatut ulorianarsinnaasut. Ja, ja. Tassa. Taava qaqinavianngilara. Aap, ja. Mount Everest. Tassa taava qaqqasiornermik nuannarisallit maanga pulaarsinnaagassi qutsavigaassi. Taava tassa maannalu sammisat allamut nuuttussanngorpugut. Qujanaq unnuk manna. Poorskisiorluarmaarpusi. Illeq naagajalerpoq. Naggasiutigissavarput marlunngornermi marsip ulluisa 29-ani Billundimit Kangerlussuarmut silaannakkut aqqutissap ammarneqarneranut atatillugu ilanngutassiaq. Velkommen til Billund Lufthavn, og ikke mindst velkommen til vores nye samarbejdspartner hos Air Greenland. Det er en ære at stå her i dag på vegne af Billund Lufthavn og må åbne ruten og forbindelsen mellem Billund og Grønland. En direkte rute, der får selvfølgelig stor betydning for Billund Lufthavn. Det er en ny æra, vi åbner op. Men samtidig så får det også rigtig stor betydning for det område, der er rundt om os, og for jer, der bor her eller besøger det vestdanske område. Et facts er, at i Region Midtjylland, Region Syddanmark, som jo er det marked, vi betjener, der bor der cirka 8.000 med etnisk oprindelse fra Grønland. Efter talerne, så klipper vi det røde bånd, der er bag ved mig, som et symbol på et nyt og stærkt samarbejde for at udvikle Billund Lufthavn, Air Greenland, men i høj grad også alle jer, der har brug for at blive forbundet til området, for jeres skyld, og derved skabe lettere tilgængelighed til familie, til venner og til drømmedestinationer. Velkommen. Og dermed så opstod der endnu en forbindelse mellem Grønland og Danmark. 2019-imi nunatsinniit nunatsinnullu sullitatta angalaariaasianik misissuititsinermi paasivarput Kangerlussuarmiit Københavniliartut amerlanersaat Jyllandimut ingerlaqqittarput. Ingerlaqqittullu amerlasuut aamma Københavnikkooqqaaratik Billundikkut atorlugu piffinnut allanut ingerlaqqinnissaat pisariaqartittaraat. Vi glæder os. Rigtig god rejse. Inuit imminnut attaveqatigiinnissaat Air Greenlandip pioneerinut tunngaviuvoq. Billundimillu nutaamik uteqalerneratigut Atlantikorpulaallugu attaveqatigiinnermut inuit Grønlandimi ilisariaqatigiinneq pitsaasoq aqqutissiuunneqarpoq. Qilanaarivarput angalalluarisi. Så erklærer vi ruten til Grønland for åben. Så håber vi, at I har fundet jer godt til rette og ønsker jer en rigtig god tur. Ja, mine damer og herrer, velkommen til Sønderjylland. Unnuk manna Illeq tamaanga killeqarpoq. Pulaartugut avataaniillu peqataasortagut tamaasa qutsavigaavut. Poorskeriarpat marlunngornermi aprilip ulluisa 12-aanni illeqaqqissaaq. Unnussiorluarisi, poorskisiorluarnissassinnittaaq kissaappassi.